L'aboiement d'un chien, on s'entend, c'est vraiment fatigant. Qu'est-ce que tu peux faire avec ça? Les anti-aboiements, c'est simple puis c'est efficace. Voici nos solutions d'anti-aboiement. Jet citronnette, ultrason et choc statique. Cliquez pour en savoir davantage. 3 options, une solution. Il y a même des vidéos. Allez, cliquez. Allez-y, soyez pas gênés.